zotuo, ketsopfü ngu lho zo, teisonhie va kha a tsü situo zotuo. Si zo monyü teigei vo, kedi tsü rüvü di, kechachie puo ze di tatuo lo shie. Puo a kusü rei chüwate, puo ki a kekhrie tsü, a Jisu ngukelie la a nei phite. U keze di, Sunday, voketa Sunday-u, tsali kesa puo, keli dozülie, Jisu Niepuu, Jesus is Lord. Tsiedo rei hau keli lalie nyü, mia krau la kesa za balie vi, te u pete keze, sie thalie di, hau keli dozü lalie khe. Jisu Niepuu, kediko mho kediu, theza pete mho kerükrietho-u, a puo tsetuo, kediba geiko nuo, zapu zayie, kekuo pete puo vie. Hau a Niepuu, hau a Niepuu, puo dzie mehoshücie, thezie pekru, kekhrie kide zha ga, Kepenuopfü, kekhrie u ngo zocü, khapie a bu, ralie a kelashü, a rheituo rei, a rheituo rei, Khrista la puo a la sie keshü la rheilie zo, puo a neitho, puo la a mesalie, puo la kevor, thie a nei tsitatuo. Hi phra puo nu, hi phra puo nu, a Niepuu la tsurtuo, themia pete, tsü puo rüsuo phretuo, puo kediba, kemeyiemeluopfü, a Niepuu za, kemesau rüsuo di, Jisu Niepuu, Jisu Niepuu, Jisu Niepuu, Jisu Niepuu. Keze di tsali khu 103, Jisu u kelaya, hau keli lalietuo. Die kevi puo siliete, Jisu u kelaya, die süu pu meliecie, Jisu u kelaya, themiako pete puo ki, Jisu dze pu zoliecie, uko bu puo si phrelie, Jisu u kelaya. Kephoumako Uko kenou rhei ba di a bu theja chalietuo mecie. Mha pete chü rheikeshü mu rüguo se bayakezha kekhrie kemesa Niepuu, hieko n pezie mu n za tshe we. N za bu kemeyieu chüliecie, thetshe therhu zapuzayie pete n vie zo we. Kijü ha rei pie teigei kemhie n neiu chüliecie, n kedi chü vorliecie. Niepuu no hieko khrie di teiso kevi kesa puo pie hieko tsü lashü di, hieko süla ler di n kemesa ki khrükhro shü laliete. Hieko bu tsiedo shierei keze di n rüsuoliekevi chükeshü hakoha la n pezie we. Lerkelie peteko bu shierei Niepuu n kidu theja mengu theja merü di vorkelie tuoi, no u mengu chüpie tsüphreshükelie chülie thenyü. Niepuu siro tsiedo huomia vor nyü shierei kechükenyü kemeciekecü ha la vor tsolie moketa sikecü rei chüta mo kishi. Ngumezhie di no u kechükenyü zhü gei shierei u khruohishü, u rüchüshü mu u chü pekuoshükelie chülie. U bu n kepele nu meti ba zolieketuo la ngumezhie di no süko süsie khruoshükelie chüliecie. Hieko kehou nu Niepuu hie tsüphrü u tei voketa sikecü rei ze kesekecü süsü chü ba. Ngumezhie di Niepuu no voketa kikruko Niepuu no n thuo ngumezhie di khruoshü, thedu thukepeluo se di süko süsie tsüshükelie chüliecie. N geinu rübei thukepeluo nguliekevi rübei zo we. Niepuu süla hie tsiedo süko süla nu rei chashü mu, tsie hieko nu n kekhrie süsü si zo shierei, puotei kekra nu rei hieko va vo vütuotaya, medoko moko rei chütuotaya, süla Niepuu ngumezhie di hieko kejo kemuko rei va pie hieko tsü di, tsiedo hieko bu nu rei kejo kebu süko süsie vakelie chülie di, n kinu mengu kevor kemhie, n kinu mha kesa si lalie mu, kepele nu rei meti salieketuo Niepuu no japie peteko rei tsüshükelie chüliecie di, hakoha se di n ki rükhroshü, tsiedo n rüsuoketuo nu Niepuu hieko puorhi kekreikecü nu n rüsuo votuo, ngumezhie di no n thuo japie, tsiedo kehou takeshü, hakoha peteko no japie uko tsüshükelie chülie, uko nei sie di puotei pete nu, kehou nu, tsali uko siederei chüpie, ta seyakezha hako ja phipie uko tsüshükelie chüliecie. Tsiedo n die se vor di kezashüketuo, hieko kepethapfü shierei no n thuo puo khruohishü di, hieko bu nu mengu kevor kemhie n kinu mha kevi mha kesa silie di Niepuu la pakelie süsü chülie mu n theja ngulieketuo süsü pele di, hie khapie n peleya no n thuo japie tsüshü, puo tsüshü mu chütuoi di Niepuu, hanu ha u mese pie keba peteko se pezhashükelie chüliecie di khapie n peleya we. Kekhrie Niepuu, sürübei zo monyü tsiedo ketshe tsali chüshüketuo shierei no n thuo japie tsüshükelie chülie, u se pezhashükelie chüliecie. Kecha krüta chüshüketuo shierei Niepuu no n thuo ngumezhie di, hieko bu kikecü kro puo se di cha morosuo ba shikecü no n thuo süko sü se di khruohishü di se di chakecü tashüketuo shierei no n thuo khruoshükelie chülie. Siro Niepuu tsiedo luo chüshüketuo, nuonuoko theza khapie keba hakoha shierei no japie uko tsüshükelie chülie. U bu nu u nei di n zhapu chükeshü, hakoha rei le pezha di n zhapu chükeshü gei no ja phipie uko tsüshükelie chüliecie. Sürübei zo monyü Niepuu ngumezhie di, chazou trafficko ta keba hakoha shierei no n thuo khruoshükelie chülie. U bu nu Niepuu mhatho hakoha kechü hauha le pecüwa hie derei hakoha geinu rei n theja, n zhapu chükeba süsü si di n theja ngulieketuo merü di u mhatho u nei di chükelie chücie. Niepuu no n thuo ngumezhie di tsiedo n ketho kerhei die phrüshüketuomia shierei khruoshükelie chülie, n die se di kezaketuoko shierei Niepuu no n thuo khruoshükelie chüliecie. Siro tsiedo u nei di Niepuuko shierei se ketsoshüyakezhamia shierei no n thuo japie tsüshükelie chülie. Audio visualko shierei se keba hakoha peteko rei se pezhashü di, uko bu puotei pete nu kekhruohilieyakezhako la n pezie we. Kitiekinu ba shierei Niepuu hakoha geinu u khruohilie di, u neilie keba hakoha peteko la hieko n tsheya we. Japie mha hako peteko mho gei süsü, mhatho chü voketuo peteko rei khakesa pie n kekhrie die nu süse mu no n thuo se pezhashü di hieko bu tsiedo n kinu theja ngukelie süsü chülie thienyü. Siro Niepuu, no n thuo ngumezhie di nhicunuoko shierei mu uko kepethako shierei khruohishücie. Uko rei vor di n kinu mhapuo silie nyü di vor süla, nhicunuoko bu shierei u kepethamia die rünyülie mu sidi, süko sü kinu theja kesa ngu sakelie chülieketuo la, japie peteko tsücie di mha peteko rei khakesa pie n kekhrie die nu shü di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu chasa we. Amen. How I long to breathe the air of heaven, where pain is gone and mercy fills the streets, to look upon the one who bled to save me and walk with him for all eternity. There will be a day when all will bow before him. There will be a day when death will be no more. Standing face to face with he who died and rose again. Holy, holy is the Lord. And every prayer we pray in desperation, the songs of faith we sang through doubt and fear. And in the end, we'll see that it was worth it when he returns to wipe away our tears. Oh, there will be a day when all will bow before him. There will be a day when death will be no more. Standing face to face with he who died and rose again. Holy, holy is the Lord. And on that day, we join the resurrection and stand beside the heroes of the faith. With one voice, 1,000 generations sing, "Worthy is the Lamb who was slain." And on that day, we join the resurrection and stand beside the heroes of the faith. With one voice, 1,000 generations sing, "Worthy is the Lamb who was slain." Forever he shall reign. So let it be today. We shout the hymn of heaven with angels and the saints. We raise a mighty roar. Glory to our God who gave us life. today. We shout the hymn of heaven with angels and the saints. We raise a mighty roar. Glory to our God, who gave us life beyond the grave. Holy, holy is the Lord. Holy, holy is the Lord. Holy, holy is the Lord. Thank you. Jisu Khrista puotei kevi hau khapie uko tsüshü di hieko bu tsiedo la ler di puo rüsuo keba la Niepuu thezieyawe. Uko tsiedo kesa teiu nu kesa ca se se di kezhü di kesa shülie nyü ba. Therieu liro uko teicie kho March hau khrüpie se di UBC Mission Month isi di pe se vorliete mu tsierei uko UBC Mission Month hau nu ba ba, süla nunu uko therieu süla kezhü di kesa shülie nyü ba. UBC tsie kepero di, krotho ze kepero di mhashükeba, nko süko la satuo, uko missionaryko la rei satuo, mhathoshü pezekezhüko la satuo, siro uko phi di Dioba do thelau nu March zha 24, 26 jü ki mission conference baketuo süko la rei salie nyü ba. Uko UBC tsie, uko evangelist, missionary, krotho kekrei mission agency kekrei ze kepero di mhashükebako sashü liro, uko mia 30 ki meza di, kezhü di, mission mhathoko shü peta vozhüya. Süla uko theza pete pu thaketuo sü puo puotei tsate, derei uko missionary, uko evangelist sazhü pa di, lie, theshü kekreikecü nu lie, kekreikecü mhashükezhü süko la sashütuo. Uko National Fellowship of India sikecü krotho puo ze di mhashü ba, ABCC Mission Department ze di mhashü ba, Pochury Baptist Church Council ze di mhashü vor, siro Love Burma Mission isi di krotho mission agency kekreikecü hako ze di mhashü ba, süla nunu nko süko va shierei rükrashütuo. Tsie thekhrü hanu liro uko vo di Jiribam, Assam mu Manipur border ki kehouki puo renovate chü peze di mhashü ba, nko siezü Avitha vo di sünu mhashü ba, puo kehoukiu we keta la renovate chü di mhashü baya. Phi di Hojai kiki House Church Fellowship puo ki puo shü peze ba, tsita zhie mu nko hau khrü mhatho sü ni tsi volie mecie. Siro, uko UBC Mission Conference ha teiu nu, zha 24, 26 ki kehoutuo keba hau la satuo. Uko diekepumia, nko programko kepesi za vorta zhie, derei diekepu Koreamia kenie vortuo, miapfü puo liro Dr. Grace E. Kwon sidi, Koreamiapfü puo vortuo, süsie Reverend Bishop Merab G sidi Georgia nunu mia puo vortuo, süsie Dr. Andrew B. Kim sidi nko mia se vor di die pushüta zhie mu diekepu kemeyie semia kro puo te, mu süla nunu nko la rei, nko la keze di kesa shülietuo. Süsie nko rei hatsa, nko tei shü kerübü ba di themiako bu vor di hanu keze di kehoulie, kepekro menuolie, sidi theja ngulieketuo, mission conference hau ze di, UBC bu shierei thetho shü salieketuo, mission mhatho nu par salieketuo, nko süko la shierei keze di kesa shütuo. March zha 24, 25, 26 sidi nko zha se kehoutuo. Friday zhü theva keba di di puo tie, Saturday zhü keba di di puo tie mu Sunday nhie sidi nko kehou se batuo. Sunday nhie liro nko kehou khise kehou tsita liro khriesarüko ze kehou mu Saturday nhie shierei program kekreiko parlieketuo sü merü ba, derei nko mia krau la liro kehou se hako nko la meyie se ba süla nieko puotei hau le ba di vor phre morosuo mu nko hau la rei satuo we. Mission pledge puo süsü di nko mha peta ba mu nieko mia kekra hau ngulie di bata mecie. UBC ler di UBC nu active member uko zülu pfülie di batuokecü tsie mia 174 ba isikecü sü silie. Süsie, nko ler di kehou kekreira u za batuo, derei ler di hanu Niepuu kerüsuo nu keze kepekro bakecü sürei themia ba phi mu nko sidi keze di Niepuu rüsuokecü puoteiko hai di pevo vorlieya. Mission khakeshü nu mia kro puo zha vi se ba, kikru za nu morei, kere di keze di missionary khruohikecü süko khashü di nko sünunu keze di mission mhathoko chü vorliezhie. Thie mission chü bakecü, kehoue bakecü mission chüketuo la bakecü sü pele. Mu süla nunu mission ple chayo shükecü puocau liro, UBC nu ler di Niepuu silie di, Niepuu peleketa pete kebu nunu, shüliekevi u zha puo ba mecie zo. Mu süla nunu, nietho le pere sewakecü sürei, pie se di u kedekecü sürei shüwa hie. Derei nko ler di hanu keze bakecüko, uthuo u meseyo puo shüshü liro, nko sünu keze di mission chükecü nu, nko tsie mharhükecüko ki rei chü pezha, chü kemeya salie kevi sü merü di, nko 2023 la nunu mission ple chayo kezashü ba. Themia bu hanu ler di involve chü kralieketuo. Mu nko tsie mia 209 ple chau khashü di shükira kari vor sede bate. Mu süla nu themia kekreiko bu shierei, bahurei nko nuonuo nhicu khriesarüko bu zo shierei, pete ler kedi Niepuu zhapu nu mha khakeshü nu puo thezha bale kecü hako rei si pesü salie di keze di kere di khakeshü nu Niepuu la, Niepuu zhapu nu khashü ro puo thezha voryakecü sürei si di nko keze mhashü sa vor nyü ba. Süla nunu opportunity hau khapie se di pete tsüpie ba. Süla nu nieko kehou kha liro la pa hayo pie mo lo liro pielie mu sidi fill up shülie di khapie se di uko kehou kinu keyie shülie liro nko morosuokecüko thupie kepfhesi bate. Süla hayo la rei themiako Niepuu bu themiako huoshü di, mission mhatho nu kekhruohishükecü nko süla rei, shatuo we. Siro uko tsie, diekepuko vorzhükecü süko, nko rüve mezako, leshüko shü vor morosuokecü ba, sü mu süla nunu süko la rei shatuo. Khakeshü shükira ka zo mo di, uko mission liu mehoshü motha, nko shazou vokecü sürei puya, mu vokecü puotou zo. Derei thie ler di, Kewhira town nu lhoukeba mission field se ler di u za no ki kesü shüshüte. U kiki dukan nu kephi pete mission field ze kesekecü, sikecü puo nu bate. Süla nu ler di UBC nu kepekrolieyakecüko bu nunu, shükira ka khakeshü sürei zo. Derei u die shü die pu nu, u kelhou zhorüli geinu, u mission lie hako se vor di, Khrista sikemo, Khrista pelekemo, terhuo mhierhei rüsuoyakecü, hako bu nunu vor di, uko ngukeshü geinunu, Niepuu silie di, dieliekevi, kelakelie hau ngulieketuo. Nko lie puo ta zokecü, shükira ka khakeshüu rei zo, derei ler di zhapu shüliekeviko nu themiako bu, par di zhapu shülieketuo la, Niepuu bu uko khruohishü di, uko bu nunu süko nu par salieketuo la, süla rei keze di shatuo. Mu süla nko tsie ba, Mission Month, Mission Conference, siro nko missionariesko mhatho shü pezekezhüko, süse mission pledge nu themiako bu khashülieketuoko, mission pledge monyü nko rei par di, Niepuu zhapukeshü nu thetho shüshülieketuo la, Niepuu bu nko khruohishüketuo la di, pete keze di kesashütuo we. Niepuu no hieko bu puorhi kekreikecü nu n zhapu shüliekecüko la n pezie. Hieko tsiedo hieko khakesa ba se di n tsüshüya. Niepuu hieko kijüu la merei philieya. Hieko thuo hieko mhathoko la hieko merei philieya. Derei Niepuu hieko no hieko khriekeshüko, n dieliekeviu kikemhie di vor hieko tsoshie hieko hako le tsolie mototaya. Hieko hako le kerüzawaya. Sidi n zhapu shüla pakecü nu, Niepuu hieko thetho shülie motaya. No süko nu hieko kezha vashücie. Tsiedo hieko haki kro di puo shü di ler di n ki hieko mezhie meloya. Niepuu no hieko khruohishücie, no hieko vashücie, nunyü khapie hieko tsüshücie, kekhrie khapie hieko tsüshücie. Hieko bu n zhapu shü morosuokecü, Niepuu hako, Niepuu hieko nunyü di parliecie. Niepuu siro hieko missionaryko, hieko evangelistko, Niepuu teisonhie kemishie kere ze kese di n zhapu shüzhü. Rüvü mokecü, u kinu howakecü, u siezezürei u rüna u sa phrü moketa, kemengakecü rei ze kesezhü. Derei Niepuu nko hieshü di mhashüzhükecüko la n pezie we. Niepuu tsiedo hieko missionary hako la rei chashüya we no n the kethepfu ketsepri ke Niepuu nune kekhrie khapie khapie nko tsüshü di, nko bu n zapu shü kehie saliecie. Niepuu siro hieko mission pledge hako la zo shierei, hieko ler kepekroliekecü peteko bu nunu Niepuu, n zapu thethoshü di mhashüshü nyüzhü, khakeshü nu, die se di kezakecü nu, n dieliekeviu kezakecü nu, kishükinyi se kekhruohikecü nu, Niepuu no hie kehou hanuko khruohishü di, hieko bu nunu Niepuu n zapu, no khapie hieko tsükecü, metho khapie hieko tsükecü, dieliekevi hau se keza lakecü nu hieko khruohishücie. Niepuu siro hieko krotho kekreikecü ze di mhashüzhüya, Niepuu süko shierei khruohishülie. Miho kepetse nu rei tuo, miho kepeno ki hieko mhashüzhü, Niepuu no n tho süko nu hieko khruohishülie. Sidi hieko bu nunu Niepuu, no metho di khakeshü, hieko bu sidi hieko kemerü puo nei baketa, kelakelie hau ngulie di hieko nei di khrukhre baketa, hau se pa di keza lakecü nu, Niepuu no hieko khruohishücie, hieko nou shü penyüshücie. Niepuu siro hieko diekepuko mission conference la vortuo kecü süko la rei sashüya. Nko visako meza votuo, Niepuu kepro gari rüve shü vortuo, no süko rei pete se morokesuo si, Niepuu süla süko rei khapie n peleshüya. No mhapuoko puotei tuo ki mezashü di, hieko bu süko shülieketuo, ngulieketuo hieko süsü pelewe siro, puotei hau nu hieko March zha 24, 25, 26 hako kehou votuo, Niepuu nunyü khapie hieko tsüshücie. Sidi hieko bu nunu Niepuu hieko bu nunu, puorhi kekreikecü nu n zapu shüketuo, vor di n dieko rünyüketuo, hieko khakesa shaliekevi tei hako nu, hieko bu puotei hako le pesu, le pezha mu Niepuu le kemeya di, Niepuu n meho di, Niepuu hieko bu hako nu vor di n theja kesa nguliecie. Kijü meriko mehoshüliro Niepuu zhü mo, kijü meriko mehoshüliro Niepuu hieko shükekralie kenjükecü kemhie. Derei hieko bu hieko tei khapie n tsü silieketuo, Niepuu mu rei vor n mehoshü di, Niepuu n geinu rülilieketuo, n zapu shü sisalieketuo, Niepuu no hako rei pie hieko pethashücie. Hieko program hieko mhodzütsa kezha hako pete khapie chü di n peleshüyawe. Jisu za nu sashüwe. Amen. Tsiro uko keze di Georgia seyieu la chatuo, dielie nu thupie tuote, derei a va puo phrüla kecü di uko keze hako la chalietuo. Georgia za hau liro America nu rei rüna puo. Derei nko tsiedo liro Georgia seyieu la chatuo. Georgia theshü hau liro Eastern Europe mu Western Asia donu ba. Seyie puo houpfü kebako liro Armenia, Azerbaijan, Russia mu Turkey. Tbilisi liro Georgia nu nadi kezhathou mu uko capital. Teicie 1991 ki Georgia ro Soviet Union nunu independence ngulie. Georgia Parliament liro bill kenie rhüpar mu hau la voketa Tuesday mu Wednesday nhie Georgia nadi Tbilisi nu kevü mu kebu sete. Bill hanie liro puou organization kehoupuorei seyie kekrei kinu 20% prisa u organization mhakra mho kekhruohi ngulieyakecüko bu foreign agents idi sorkari ki register shü morosuo si. Kenieu, thezho hau mezi kemomia bu fine sü moro kedieshütuo isi. Sorkari pukecüu thezho shükeshü hau ro Georgia Orthodox kehou kekuo shü petsalieketuo la, mu sorkari bu mesa mu dietho di mhatho shülieketuo la üsi. Derei Georgia nu themia kro di shü di sorkari petsu se. Georgia nu kelhouko thezho hau se Russiamia politic mu themia mezhü varhokecü pu, seyie kebukecü nu mia 142 tepie kedieshüwa mu themia kekra policeko ze keperhiekecü la rüzalie di ba. Uko president zorei thezho hau petsu ba. Ndunhie kinu bill hau khawaketa pu ba. Kesa nunyü ca se ba. Georgia nu Khristamia ba se. Süla Khristamiako bu kezekevi kenourhe di dieliekevi mhatho chü ba zolieketuo la sacie. Russiamia ze zano shükecü rü mo. Kepenuopfü mhasi khapie sorkari tsüshü di uko bu seyie khruohi mu rüguoshüketuo la satuo. Seu, nko Mission Conference teiu nu, diekepu Reverend Bishop Marab rei theshü hau nunu vortuo. Puoteiko bu vi ba di uko bu vor puotei selieketuo la satuo. Uko keze di Georgia la cha lalietuo ke. Niepuu hie tsiedo Georgia themiako country hau la, Niepuu n ki hie mezhie meloyawe. Nko Niepuu mia krau n kepelemia, Niepuu sidi n za kiyakecü, rüna kevi puo shü di mene noi bayakecü hie thezeko silie. Derei bill kesa kro puo pie lerkeshü nu, Niepuu kebu keba süko rei sishü. Niepuu hieko bu tsiedo, Niepuu hako puoca hako sidi n la salieyakecüko la n pezie we. No hieko khruohishükecüko la n pezie we. Niepuu Georgia hanu n themiako, n kepelemiako bu nunu thepfu di n zapu nu topar salieketuo, dieliekeviu se kezakecü nu, u za no khieki Muslim countryko n sikemo seyie hako ki dieliekeviu kezakecü sünu parlieketuo no khruohishücie. Siro Niepuu government thejo khakeshü keze di, Niepuu kevü kebu zhükecü, Niepuu süko rei shü kemeneshüliecie. N zayieu shülieketuo, Niepuu no kedi shülieketuo, Niepuu country ha rei khapie se di n peleshüya. Niepuu siro hieko tsiedo, hieko mission conference nu Bishop Marep hanunu, rüna hanunu vortuo kecü süko la hieko nei ba, Niepuu puoteiko bu puotou ba, Niepuu puo country bu shierei, Niepuu mha mene ba di puo bu zo shierei vorliekevi shako khrüshüliecie. Niepuu hie Georgia, Niepuu country hau se di n phi nu la vorya, mia krau n silie di, Niepuu n pele bayakecü ze süko siliekecü la, hie süko la rei n za seya we. Nko bu nko pele, n kepele nu sü rülelie di, Niepuu n kepele hau se di, Niepuu n thejako se di, n zayie shülie siro, n kepele hau keza voshülieketuo no theja khashü, country hau tsüshücie. Jisu za nu sashüya we. Amen. Uko tsiro mhase Niepuu tsütuo vorkebako kengulietatuo mu, nieko lietoko nieko pezie kholietuo mu. Kethezie khapie Niepuu tsüshülietuo. Niepuu no puotei pete nu hieko se morokesuo pete si di khapie hieko tsüshüyakecüko la n pezie. Pfhemenei shükiraka kecükekrie kevi keshürho khapie hieko tsükeshüko la rei n pezie we. Hieko bu hako se di n thezielie, n za selie, mu puotou nu lhoushü di, hieko kelhou geinu, hieko mhatho geinu, hieko diepu geinu, Niepuu n zayie, Niepuu shükelie kesü shücie. Tsiedo no khapie hieko ketsü, Niepuu hieko nei di huoyo pie se di, Niepuu n pezie we kecü, n thezie lashüya. No hako lie pie se di, n kedi keshü nu, seliecie di, shaya we. Siro, Niepuu hieko tsiedo liethoko zo la zo shierei shashüya, n theja khapie nko tsüshülie. Niepuu sidi, hieko mhatho peteko bu n mhodzü nu lielie kesü shüliecie. Jisu za nu shashü we. Amen. Uko tsie di mha kengu ba keba teiki, Vikhotono mu Ruopfü nie ki tsali puo rünyülietuo, süsie tsali sü rünyülieta liro, a thie kerei no sale puotei puo sa ba, mu süla puo sie rei puotei süsa, kesi so di se voketa sü shütuo. Jisu za nu. Therie nu puotei hau khapie a ketsü la, nieko peteko rei pezie ho. Kekhrie u kehoumiako siro kepelemiako, nieko pete rei kesi süsü zo. Bahurei a kinumia suo mezhielie di, daru kinunu puo theke sedekelie nu, u kehoue puotei pete puo la cha, hie kikru la cha, i vor, si zo monyü u teiu zha rei khrie mo di, vor daru kinu rei puo la cha, se u kisükinyi, u kevithou rei se hieko khruohi sikeshü peteko la, nieko pezie, si ba di vor puo rüli takecü ketso zorei, hieko khawa mo di, puotei pete nu hieko la cha i zo vor. Sidi puo rüli kezhü zhü zorei bahurei, u kehou nu khriesarü, u youth süko sü vor di, ketse tsali süko sü chü di hieko ze ba tso. Sitha di, hieko puo rüve thelau puo ze di, u ra voketuo program chükelie nu, u kehou nu u pastor Reverend Rachüle, siro u kehouko vor di, puo ketsekeshü kehou süko sürei chü pevi sepie hieko tsüshü sidi hie kikru thenu re thenu kemezhie kezhü nu rei nieko la nu kerüli ngulie we. Nieko mhatho kevi, zhapu kevi ha de puo chüpie hie kikru khruohishü derei hie kitsa nu mha puorei pie nie thezie morei nie pu suo lalieketuo süsü ba mo derei hie kecha mu hie kemengu süsü nie mhatho kevi, nie zhapu kevi süko peteko la Kepenuopfü bu japie peteko rei tsücie kecü süsü se nieko peteko pesishüya ho, nieko pezie. Tsiedo uko ketherü di Ketholeshü phrülieketuo liro, Tsaliko 136. Tsaliko 136 1 nunu 26 ketso. Jihova kekhrie ba siyakezha la ketshe. Uko ketherü di phrülietuo. Kethezie pie Jihova tsülie, puoe vicü la, puo kekhrie rüdi rüli kemoae kechachie baya. Kethezie pie niepuko mho Jihova tsücie, puo kekhrie rüdi rüli kemoae kechachie baya. Puoe mhasi nunu teiko chükeshüu. Puo kekhrie rüdi rüli kemoae kechachie baya. Puoe kezie zha phikecü chükeshüu, puo kekhrie rüdi rüli kemoae kechachie baya. Theva gei di nu khrü themvü chüshü, puo kekhrie rüdi rüli kemoae kechachie baya. Sidi uko donunu Israel ze phrakelieu, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Kemerie dzükezhau kho kekreikeshüu, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Derei Faro mu puo rüpfhünuoko we kelhoupie kemerie dzükezhau nu shüwa, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Kedi kezhako biekewau, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Sihon, Amormia kediu, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Mu uko kijü pie miaphro kewau, puo kekhrie rüdi rüli kemo kechachie baya. We kemengakecü ki u va rükrakeshüu, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Thephu pete cava khashüyacüu, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Kethezie pie teiki Ukepenuopfü tsücie, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Kepenuopfü die. Ukepenuopfü pezie thor we, puotei kevi hauha ngukelie la. Siro, u kehou shierei, capu shüliekevi tei puo khapie a tsü lashü. Kehou rei pezie we, uko keze di therie nu, a kekhro chalie sidi, capu shü vokecü shütuo, a kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, n kekhrie ngukemezhie rüli kemoe kechachie ba ketho we. Hieko n thezieya we, n za seya we. Hieko bu n themia chülieketako la rei hieko n thezieya we. Tsiedo Niepuu hieko rüsuo kekreikecü shü vor di, tsie bavüdo hau nu shierei n mhodzü nu la vorya. Niepuu hieko bu kikecü puo rünyü morosuo ga, n Ruopfüu nu hieko khruohishücie. Niepuu a n mhodzü nu sier tha, n pelekecü rübei zo we. A bu pu nukeshüko a bu menuo di pulie, keza menuoliekevi no a rei khruohishücie. Puotei hau rei khapie n peleshü di, Jisu za nu chaya we. Amen. Züzie shierei pezie we Niepuu die uko ta zekeshü la. A tsie Nehemia thuthe 2, khusokhu 17 nu kedi 20 haki ha phrüshünyü ba. Nehemia thuthe 2, khusokhu 17 nu kedi 20. Dahuko chüketuo pepikelie. Süsie a sie uko ki, uko kedi thede puo kemezhiekecü nu ba shikecü, niekoe ngu ba, Jerusalem bie peropie zhüte, siro puo kharuko mi bu thewate, vorlie sidi uko Jerusalem dahou pfhe lakhie, silie tse mia u pesekecü shülie lho. Sishü, süki a uko ki, a Kepenuopfü zie a gei vikeshüu ze pushü, siro kediu sie a ki pukeshü dieko rei pushü, sitse ukoe sie, uko sielie di shükhie sita. Sükemhie di uko mhatho hau chütuo uko zie metilie. Derei Horonmia Sanbalat, mu Amonmia kezhau Tobia, mu Arabmia Geshem, ukoe süu silie tse, Uko hie kre mu hie ngumecüta di, nieko chükeba hau kedipuo ga, nieko sie kediu petsu tuoya me sita. Sitse a sie uko ki, teigei ketuo Ukepenuopfü, puoe hieko khroshütuo, süla hie puo kituoko se di shütuo. Derei niekoe Jerusalem nu nieya, nie mezhü morei nie ze se puorei tuo mo siwa. Niepuu bu japie puo die phrükeshü mu rünyükelie gei chülie thenyü. Uko tsie va thekhrü hauha pie uko Mission Month isi di uko teicie kepra kehoulieya. Nhüva uko pastor kinunu puo, thie mission thekhrü hauha pemvü di, uko kimhie di mission hauha mhatho, dieliekevi kezakecü shüphra kemeyako salieta, mu kimhie di shütakecü, puo nunyü menuo se di uko ze kezashü. Thie liro uko kepu laketuo liro, Challenges in Mission ikecü, shüphikecü nu mha kere ze kesekeba, mu uko zhoshükeba, süsa tie nunu nunyü ca puo kenie kepukecü hauha chünyü tha. Mu a tsiedo kepu thakecü hako liro, mission consultation, mission la nunyü kepu bayakezha kehouko nu, mission pederüshü nu kepu bayakezha tsatie va pekrai di nunyüko kezakecü hauha chünyü tha ho. Kekreilamonyü uko pete rei Niepuu la nu mission la mha shü bayakezha liethomia, mu uko kehou nu zo kemo pa di, lu ki haki rei thepie pfü di, Niepuu la mha shütuoyakezha krütamia phre bayakezha la, thie uko mha shü pevi salieketuo la haisa morosuote le isi di, consultationko nu, pederüshüko nu kepu bayakezha, nunyü süzatie va pekra di, tsiedo uko nunyüko kepukecü shünyü tha. Thie uko peteko rei u nunyü di, Niepuu zhapushükecü hauha u nunyü di shüphre ba. Missions, missions kecü hau sü uko Nagamia zie nu ba. Hauha mha kevi se puo uko gei ba mu, Niepuu uko khrie ba zokecü hauha le di, Ukepenuopfü thezie baya. Derei shüphikecü nu shü peviko salie vi ba mu, shüphikecü nu mha kere kro puo la phir di uko zho bakecü la. Mhaca kekra ba we, derei a tsiedo mhaca se nunu, uko bu keze di mha le lashünyükecü, mu rükra lashükecü hauha chünyü tha ho. Mission shüphikecü nu puo challengesko, mha kere kikecü kro puo ler di uko zho bata ga. Thie uko Nagamiako, mu uko kehou shierei, mu uko association shierei, mhaca puo kenie uko keze di rükra kesa lakecü shünyüya. Mha kerieu kepushü kenyüu liro, Kepenuopfü zayieu la mha shüphikecü ki, Kepenuopfü zayieu rükra mo bataya. Hauha uko tsie keno u rükra la morosuokecü mhaca hauha kepushü pere nyüya. Niepuu la mission isi di mha shüphikecü ki, Kepenuopfü zayie hauha rükra mokecü tei nyitaya süla menuo morosuo le isi di, mission za di mha shüyakezha mission agency morei organization peteko rei hauha kepu laya. Operation Mobilization isi di OM ikecü, uko hauha peteko rei si ba. Mu OM hauha liro, organization hau liro, uko literature tsate nunu, kethu keru tsate nunu, Niepuu zhapushükecü hauha pekra ba. Leshü, dieliekevi leshüko thulie, sidi se vo di, kezakecü pelekemoko. Mu uko mhatho liro, dieliekevi vo motokecü ra vo di, mission leshüko, Niepuu zhapu leshüdako, kehoumia leshüdako thulie di se vo di, kezakecü hauha shü di, Niepuu zhapushükecü hauha chüya. Süla Operation Mobilization hatsatie mha shüyakezha, uko liro uko commitment-u liro, dieliekevi si motokezhü ra, mu bahurei Muslimmia countryko nu, Muslimmia kra bakecüko nu uko vo di mha shükecü hauha uko nunyü kezhathokecü hauha kezaya. Sidi tsie uko liethomia mia 5000 kezie country 100 nu mha shü bakecü ze sü silie. Uko liethomia mia 500 kezie, country kekreikecü 100 nu mhashüzhü. Mu hakoha kekra tsa liro Muslimmia rünako nu kijüko nu mhashüzhü isi. Hau nu hau pfhükeshü, George Verwer isi. Mu puoe puo zemia kenie sa di, OM hauha organization hauha sedeshü pfhüshü. Mu George liro puo va puo international director OM nu organization hau nu shierei puo director rei shü vor sidi. Tsie themia kekra hüpie, mobilize shüpie hakemhie di uko mhatho shükelie chüliete. Puo leshü thu vorkecü puo nu a puo leshü phrükerie ki phrüshü di, kimhie tuo shi hakecü sikecü puo ngushü. Mu sünu pukecü, thie OM mhashü bakecü Operation Mobilization, hieko vo di mhashükecü Muslimmia kijüko nu vo mhashükecü teiki, hieko liethomia ketsekeshüko vo di teicie 5, mu teicie 10 rei, teicie 15 shierei, sümho kezie phi rei tolieya. Kiüdi uko tolieya ga kecüu liro, hieko uko ketsepie Muslimmia kijüko nu khakeshüu liro, conversion la mo isi mhaca puo liro. Süsie kehouki church planting la mo le isi di puo sidi thu kerta. Süla a sü phrü ker di, kedipuo la ga kecü hauha, sinyü miemie kecü puo shü par. Mu sikecü nu puoe pu ker di thu kerkecüu liro, siro conversion thenu mia shü kedi ketuo la mo liro, kehouki pesieketuo la mo liro, kikecü puo la uko liethomia ketsepie, pelekemoko rüna nu khashü ba ga isi di, ketsokecü hauha a nu ba di phrü kerkecü teiki, George Verwer pukecü, hieko nu mha kezhatho ro, the glory of God isikecüu shie. Kepenuopfü zayieu la rübei hieko liethomia ketseshüya isi di puo hauha pushü. Sidi a nunyü kezhatho mu kemeyietho mu kerietho ro, the glory of God isi. Kepenuopfü zayieu, Kepenuopfü zayieu la rübei we. Mu hieko sü, hieko nunyü kezhatho shü di, hieko mha kekrei la ketseshüya mo, derei Kepenuopfü zayieu la ketseshüya. Derei sidi mhashü phikecü ki, Kepenuopfü puo zayieu nu mhashü phikecü ki, puoe thenu kedikelie rei khashüya, mu kehouki sedekelie hako rei sü mezi di paryakezha rübei le isi. Sidi puoe pusakecü, thie kehou ikecü, morei mission organization, missionary mia shierei mu kepelemia shierei, a pelekecü isi di pu, a pelekecü, Kepenuopfü medo hau va zho pfütuotaya le isi. Kepenuopfü medo hau va zho pfütuotaya le. Mu süu liro, Niepuu bu zayie shükelie, the glory of God kecü hauha, Niepuu bu zayie shüliecie cü kele hauha pezhüwaya mu rükra motuotaya le isi. Hauha uko peteko mu u chie keba die puo kecü hauha se di kezashüya. Le di lie nu mhashüketuoko shierei u mhatho u nu nyülie, u mhatho u nu kemezhielie liro, Niepuu zayieu la kecü hoki puo u pie mesikelie teiki rükra motsokecü tei rei nyitalie vi. Siro uko ketseshükeba kehou zo shierei, Niepuu zayieu la kecü, sü la, sü sirielie vi, si, le kemo rei nyülie vi derei, Niepuu zayieu la kecü, hayo ha mi shüwakecü, hau batalie vikecü. Süla hayo ha u ki rei se morosuo le isi di, George puo kele hauha pushü. Mu organization, Niepuu la mhashükeba kekra shierei hauha rükra motuotaya le isi. Rükra motuokecü nunu mhatho kekra, shüliekevi kekra rei shütsolie mo batayakezhü hauha pushü. Ukepenuopfü medo liro kijü peteu nu dieliekevi hauha kezakecü puo medo zo. Mu mia peteko bu dieliekevi hauha silieketuo sü puo medo zo. Derei Kepenuopfü medo kerietho liro, puo zayieu pesishükecü hauha, Niepuu medo hau zokecü, Ketholeshü nu shierei uko sü si mu si lalie. Mia kedipuo kelalie ga, mia kedipuo ki zhapu shülie ga kecü kikirei, thie Niepuu zayieu bu kijü pete ketseu mho bakelie, Ukepenuopfü puo medo hau kecü, uko Ketholeshü nu rei luki haki uko sü ngulielie isi. Uko rei mission shü vokecü ki u sha mezie bataya. Kehoupuorei sedelie mo shie, tsierei conversion, limia puorei thenu kedilie mo shie isi di. Uko mhatho shü vokecü ki, mha tsie mu tsie kengu meho di u sha meziekecü, number phrü bakecü hauha rei, ketsekeshü kehou shierei uko si bataya. Mu uko Nagamia sü number phrükecü, hakoha uko nei seya, number pie kezhashükecü, number pie kemeyie nu bakecü hauha uko nei seya. Derei thie uko lietho shükecü mu Niepuu zhapu, dieliekevi shü phrakecü hau nu, dieliekeviu pu phrakecü hau nu, Niepuu n zayieu la, n zayieu lakecü hauha, penuoko sa di mhashü ro, hauha uko mhatho ta peviko lievi bakecü, haikecü puo nguliekecü la se kezashü. Uko Nagamiako bahurei Nagaland Missions Movement tsate nunu, keze vo di missions, krütamiako vo kehou bakecü nu, bu bikecü tei rei neikecü shüya. Mu sikecü teiki Doctor Kim uko vor di, u die pushütuo kebau Korean mia hau liro uko mission mobilizer puo shü di uko khruohi baya. Puoe pukecü tsie keno, for Christ and His kingdom. Hauha rükra mota hiecie, Niepuu mu puo kediu la nieko sü leliecie kecü, hieko ki sü pu la la isi. Süsie for the glory of God. Niepuu zayieu lakecü nieko rükra mota hiecie kecü, Nagamiako vo kehou bakecü ki, tsie keno puo die hauha pu la la isiya. Kekreilamonyü u missionaryko phrüpie kekie bataya, u mission lieko phrüpie kekie bataya. Süsie sütsükerei u denomination, u krotho se pezhakecü, sidi kemetsakecü kemhiekecü, haikecü rei u donu zhüya mo. Kehou se kemetsa bakecü, derei sikecü teiki puo ngu ba di, Niepuu mu puo kedi la, Niepuu zhapu lakecü kele hau bu, nieko gei ba pekralie morosuoliekecü, hauha pu la la isi. Uko thie mhaca kerie hauha rükra lashüke. Jisue kesashükecü, Johan 17:4 nu, Johan Dieliekeviu thuthe 17:4 nu Jisue pukecü hamhie. No a bu shünukeshü mhatho shüwa di, kijü nu a n za shü kemeyie shüwata zo. Hauha Niepuu medo süla Jisu shierei, no a ketsekeshü we n zau shü kemeyie shüketuo la, mu no a ketsekeshü mhatho a shüshüwate we kecü, Jisue kesashü kerkecü nu hauha pushü. Thie uko hauha rükrashüke. Nehemia leshü hauha a phrü vor mu, hauha kidepuorei u nei shi mu uko hauha phrü lashüke kecü se kezashü. Nehemia thuthe 6:15 nu pukecü, süki hie ngumvümia pete sü silie. Mu hie khie mhu keba seyieko, mha hako ngu tse, uko michie mu u thesuo siata, kekreilamonyü, ukoe mhatho hau, Ukepenuopfü thuo khroshü di, shülie zokecü ngulieketa la isi. Dahou pfhekecü nu, u ngumvümiakoe, Niepuu thuo khroshü di uko shülieta zokecü, uko mhatho geinu Kepenuopfü zayieu ngu partakecü, hayo ha pie uko pengushükecü ngulie. Kekreilamonyü Nehemia dahou pfheketuo therie nu vo di shü vokecü ketso, Niepuu rükraliecie, Niepuu hieko zie kemetishü, hieko zie shü kemetishü, Niepuu uko kepfheu zo, uko Kepenuopfü, kemerie zokecü Kepenuopfü we kecü, puotei peteko nu Israelmiako dahou pfhekecü liethomiako, uko remind chülakecü, Niepuu Kepenuopfü, Niepuu zayieu la Kepenuopfü haikecü puo we kecü hau, puotei peteko nu Israelmiako kerho thalie. Mu süla uko mhashü phikecüu nu uko nu mekrakecü, uko nu kethepfu ngukrakecü, uko shü phikecüu nu shü khrekrakecü. For the glory of God, Niepuu zayieu la mhashü phikecü nu, u Israelmiako geinu, u khie mhuko shierei Kepenuopfü zayie hauha ngukelie chüwe. Mhaca kerieu süla uko, Kepenuopfü zayieu la isi toshükecü nu rei toshü, shükecü nu rei shü, khakeshüu nu rei khashü, lhoukeshüu nu rei lhoushü liro, süwe Kepenuopfü medo mu, mhatho shü khre peviko lievi bakecü, mhaca kerie hauha kezashü. Kenieu liro uko thie mission nu mha kere ngu bakecüu liro kikecü puo ga, a destructive enemy isi di, mha bie rhoyakecü ngumvüu isi di, hauha kepuya mu sü liro kikecü puo ga, disunity shie, kenourhe kemvü, kerüla kreikecü. Mu thie hauha ketholie uko mission mhathoshükecü nu shierei, par di shazhu mhathoko khawaliecie. Derei ler di uko mission la mhashükecü nu rei, thie uko ngumvü hauha uko teshü bakecü, thie kerüla kreikecü, kenourhelie mvü se bakecü, hauha rei ngushü. Tsie keno mission ze kepu vokecüko nu hauha kepu pu isiya. Council of Baptist Church North East India tsatie, uko CBCNEI sidi, hieko mission consultationko shüshü isiya, a missions department nu bakecü teiki. Vo di North East tsatie mission agencyko mu mission se keba krütamiako pete vo kehou ba. Sünu Assam nu shierei, Arunachal nu shierei, theshü kekreira nu vor ba. Hieko kerüshü bakecü ki Assam nu krütamia puo sie di, nie Nagamiatho hie khruohishüya zo le. Hieko khruohishü dieliekeviu rei se vor di hieko ki zhapushükecü nie Nagamia le. Derei nie Nagamiatho hie bie rho ba le isi, die hayo ha u nou petikeshü puo. Arunachal nu vorkecüko shierei die hauha pukecü. Nie Nagamiako vor di dieliekeviu se vor di hie tsüshü. Derei nieko tho la vor di hie kehou bie rhokecü sü nie Nagamiatho isi. Die hakoha uko le pezha se morosuo nhie kecü le ho. Nepal nu kevo ketso shierei hauha rünyüya. Sizo kemo pa di India cie pa di mission lie nu mhashü vokecü nu shierei, Nagamia ze kepukecü ki hauha pu mu rünyükecü hauha chüya le. Uko meno sa morosuo bakecü hauha se di kezashü. Pele kemoko donu mo di, kepelemiako vo mha puo nu mhashülie liro, vo di hoho konoko rügukecü ndie. Kepeleko donu mo di, pele kemoko donu mo di, kepelemiako tho vo di, kepelemiako bie rhokecü. Teshüpie puo kro puo nu la vo, teshüpie puo kro puo nu la vo, hau we isi di, kerüsuo zho pie kemeyieu shülie di. Uko thie hai di, dieliekevi keza pakecü nu, uko mha kekra bie rho la zhükecü, mia mhodzü nu thakie kevi rei shülie mokecü kro puo bate. A thie negative se di die pu thate mo ki shi a sü rei a kerei zo ho derei, uko mhaca kro puo leshü morosuote lekecü nunu, Niepuu nunyüko puorei pie a tsüshü nhie kecü la hako pu thate ho. Hakemhie di uko thie, dieliekeviu kikirei u krotho se kemeyiekecü. Dieliekeviu kezakecü kikirei, u denomination nu se kemeyietakecü, u krotho se kemetsa bakecü, dieliekevi kezakecü nu uko thie mha kere hakecü puorei, uko siemedzi bale, menoko sa morosuokecü uko kinu kebako, hakoha süla menoko sa morosuokecü ba. ABCC missionary mia puo vo shazhu mhashüketuo puo, puo teicie huo mhashütuo di shuti u ra vo. Puo kikru ze di uko kieshü di hieko kepekrokecü tei puo shü ba mu sikecü teiki, puo zeko pu puo nou mvü shakhrie puo kereko rei pu ba. Sidi puoe mha puo pukecü hamhie, nieko a la cha ba mu Niepuu la motuo liro, a resignation ketso rei thuliete le isi di pu. Derei thie nieko kepelemiako mu Niepuu a bi pielie di, a bu thakelie shülie we isi. Uko ABCC missionary ketsepie country hau nu teicie 13 kezie mhashü vorzhie. Derei sidi si bakecü nu pandemic mhodzü za ki, uko Nagamia Association kekrei puo nunu, liethomia puo la vor puo mhashü keba theshüu nu la vor. Mu lietho sü vorkecü puo khruohikelieu monyü, puo se sheep stealing ikecü, mia konoko rüguyakezhamia puo ho. Puoe hauha, nieko khrie di vor ba mo ho kecü, die vi kemo kro puo se di uko missionary-u, sidi puo lietho shakhashükecü die kekra kezawa. Sidi puo vo di local miako ze di mhashü bakecü nu, uko local mia kro puo parlie di uko Uko bu par di krüta shülie morosuokecü la puo mhashü di uko keze mhashü bakecüko nu, vo di süko pete nu bie kerhü, bie pesuo sidi süko ha bu puo khawa di tuoketa mu sidi puo kha zo vo di mia puo rübei puo gei dietho thaliekecü puo hauha pu. Derei si bakecü teiu nu, puoe uko missionary-u se di mia konuoko rüguya isi di pu ba. Derei puoe mhatho süu shü batakecü puotho le tso mokecü hauha puo rhiu ngulie. Pandemic tu uko COVID-19-u lerlie. Kikru hau we sidi balie lhota di talata. Sikecü teiki uko missionary-u we puo kikru ze di, puo kesha nu khutu pfü di puo rünako khawa mo di puo zhapushü. Haikecü teiu nu, kehou se rüna kekreikecü nu, kehou se pesie lakelie puo sü zhapushü di, puo nei se ba, keshü ha de puo, puo keko ba le, nieko a la cha ba zoliecie, isi di puo hauha pu. Mu uko shazhu pa di, uko mhatho shüketuo la, uko dieca puo pemvü di mhashü ba, Love the World Initiative isi di, dieca hauha pemvülie di uko missionarymiako bu, die hauha pemvü di mhashü ba. Mu uko missionary-u vor di pukecü, a dieca hauha se vo di sorkari ki register shülieta ho. Mu sorkari we tsie we country hau nu uko mhatho recognize shüliete. Süla visa apply shükecü pete hau la nu ngu rü se bate ho isi. Nieko lertuo liro hauha pushü ro, uko tsie we mhashülie vi bate isi di, puo puo nei se ba di tuo late. Niepuu la nu, a tsie we, Niepuu a khruohishü di isi. Thie uko Nagamiako, shazhu shierei mia bu hai di uko ngu bakecü. Niepuu die, Niepuu zayieu kikirei mha kekrei puo uko mha u nou mecako takecü, mia puo mia puo mhatho rü kevükecü, hakecü rei zhü mokecü ngulie. Nagamia Associationko, theshü puo nu vo di kepu ba di hai di kezho bakecü kekra rei bakecü hauha rei shüya. Sidi associationko rei vo di theshü puo nu pete bata di kepfhesi motokecü sidi vo mia puo mia puo mhatho, uko Baptistmia associationko shierei haikecü, sidi mia puo mia puo teshükecü rei shü ba. Ler di kehou nu shierei, hamhie di uko lietho nu kepfü pho phrakecü, hauha leshü ro rünyü mokecü puorei le. Mission shü morosuokecü haue uko pete uko nounyü ba. Derei shü kephi nu, kenu rhelie rekecü, kepfü phrokecü, u tho u zau pfhükecü, uko thie disunity, mha bie rhokecü ngumvü we hai di, uko bie rho bakecü, mhatho shakhashü bakecü, hauha rei uko rükrashü morosuokecü, lekecü, leshü zhükecü puo bakecü ngulie. Süla mhatho rei shü peviko lievi ba, derei shü pevilie re ba le. Mia puo mia puo tecükecü, mia puo mia puo bie rhokecü la. Puo kemeviu rei ngu petsa bate le, profit ngu petsa bate le uko. Uko resourceko uko zie nu ba pekra mo nhie. Derei kebako rei keza phawakecü, kru kevalie mokecü la. Süsie u kekuo rei tsa bakecü. Mia mhodzü rei zhapu kevi shülie mo ba le uko. Huoniehuo mhatho rei kevü, mu ba hurei kekatho shü mission lie nu ketuoko le. Uko süla hauha rei rükrashüke. Mission lie nu ketuokoe pa di, a NMN missionary, a association missionary, a kehou missionary, a kikru missionary. Uko peteko bu rei si di keze puo shülie rekecü. Uko hayo lie nu ketuoko, puo kerütho ze kese bakecü ro, uko ketsekeshüko le. Uko ngumezhie thor le. Süla uko thie, kimhie di kru kevalie vi ga. Uko bu uko rhie zhükecü, uko ketseshüte derei pa di, keze puo shülie kere hauha rei, ler di uko puo nu bakecü hauha, uko gei ba sekecü hauha, rükra lashü mu, uko hauha le morosuokecü puo ba le. Ketsekeshüu gei ba sekecü la. CBC NEI tsate shierei, NMN tsate shierei, mu association ler di ABCC tsate shierei, kehou vo ro uko kenu sicie, kenu si di mhashücie kecü hauha kepu seshü di lataya. Derei la vote mu ta uthuo u medo va latakecü, uthuo u medo ra thu la votakecü, uko kepfhesi re sekecü puo shü ba le, hauha a nounyü se ba mu hauha u nounyükecü puo le, süla se kezashüya. Mu uko u mezhü phrü bakecüu liro, mia puo khrükhro le liro puo rosha thorlie kecüu a sü rünyü se, puo rosha thorlie, mha mezakecüko, mha mezakecüko, meza vokecü puotei lie setaya le isi di, kepfhe bakecü hauha u nou setaya. Derei thie a mhodzü ki kemeyietho mu mission la mha shüliekevi kemeyietho ro, puo ro puo tou nu lekelieu we, pfhe bakecüu ki meyie kro le. Puo ro puo tou nu lelie di, Niepuu zhapushü kemeya pakecü hauha meyie kuokecü. Mu silie liro mia rei uko mhatho ngu pezie vi kra, mu mia rei uko mhatho ngu u nou mvü kra, mu mhashü peviko lievi bakecü hauha se di kezashüya. Uko süla thie kehoupuorei meliu gei ba se hau, kikru gei rei ba se, kehou gei rei ba se. Kru kevaketuo hauha meyie se ba le, mu uko süza di pfhü pekra khie, süza di pfhü pekra khie. Kekreilamonyü, Kepenuopfü medo we keze puo shükecü, kenou rhekecü hauha puo medo zokecü la. Süla kekhruohi morosuo, mia puo khruohi morosuo zo le uko. Mission nue süla, mha kemeyietho puo sü partnership zo le, partnership zo le. Uko u kehou do la vo di, mia agencyko ze di partnership di mhashü ba ga. Hauha meyiekecü la, hauha meyiekecü la. Uko association ze di kezie dokelie, morei vo NMN ze di kezie dokelie, uko Nagamia la sü hauha meyie se bakecü. Mu association khrükhro lerlie di, vo NMN ze khrükhro vorlie liro, hoho kevü kebukecü hauha rei tsa tuo zo, mu mhashükecü rei mekhro bakecü la se kezashü. ABCC kedi Maharashtra Village Ministry nu mhashü ba. Mu tsü liro NMN liro, ABCC nieko kedi Maharashtra Village Ministry adopt shülie di nieko mhashüliecie, sidi pfhüshü. Mu sidi uko mhashü phikecü nu, miapuorei vo di uko kebu zokecü tsie ketso sü si mo. Uko süla haimhie di, kepfhe si di mhashü ro kenou mekratuo bakecü la se kezashüya. Kenou rhekecü, keze puo shükelie. Ukepenuopfü siesü süe uko kekuo te le. Mha kehoupuo shü shierei kenou rhekelieu we, u kekuo shüyakezha a hauha se zhapu shüshü isiya. Derei hauha ketho bakecü la se kezashü. Kenou rhe di kepfhe si di mhashü liro, u kethepfu nei kra zo. Shülie kelho kezie rei shü votayakezha. Themia kelhou nu shierei sikezhü shü votaya zo. Uko süla hauha rei rükrashüke. Nehemia ze nu a tsiedo phrüshü mu kekreia luki haki rei ngulielie isi. Nehemia leshü hauha keze kro puo shükelie hayo we kecü, hauha tha pevi se pie u kieshükecü ngulie. Nehemia nuonuo kezakeshü ki, uko Israelmiakoe se di, uko se di shülie khie isi. Uko peteko uko kenou rhe di shükhie kecü, uko kecü die hau ha meyie se di se parshükecü ngulie. Nehemia leshü hau nu uko dahou pfhekecü hau nu, mhie uko rhei zivi sekecü puo thapie u pekieshükecüu liro, uko themia kekreikecü, puo rüla kekreikecü pete ler di keze di dahou pfhelielie uko. Sünu zievomia rei ba dahou pfhekecüu nu. Sünu government officerko rei ba. Sünu khriekesamiako rei ba. Sünu nhicumiako rei ba. Sünu theli thehü shüyakezhako rei ba. Sünu thenupfümia rei ba. Sünu sa themimia rei ba. Sünu sidi kezhü ketsopfümia shierei, keneimia shierei, uko pete keze ler di, uko se di shükhie isi. Mu sidi uko result-u liro kikecü puo ga, zha 52 donu Jerusalem dahou pfhelie. Uko mission nu shükhriekelieu liro hauha le, hauha le. Uko isi di uko keze di shükhie kecü hau nu, uko hauha rükra la kesakecü shükhie. Uko ngumvümiako ze kese se, uko krenyükecü, uko shakhashükecü mha kekra phi uko zho zo. Derei uko se di shülie khie isi di, peteko kezelie di nu puo shükelie teiki, zha 52 donu, uko mission hauha shükhriekelie, hauha ngulie. Kehou uko thie mhapuo rükra morosuokecüu liro, thie uko kiekelie hau liro, keze di keze puo shü di shükecü hauha meyielie. Kehou tsüphrü kekrako, uko ketsako rüli rei rükra morosuolie. Kehou tsüphrü kekrako u thuo mharha memalie di shü vo na liro, uko association khro shierei kehou tsüphrü tsakezhüko ba lo le. Derei thie uko zie teshü se par di, uko bu nu shierei uko keze di, Niepuu mission hau nu keze di mhashü morosuokecü, hauha uko rükra sa di mharhü morosuo le. Uko sidi uko khruohishü liro, ukoe thezha ngu kratuo le, süla uko hauha rei rükrashüke. Shüliekeviko u thuo ta kreita, ta kreita ba liro, uko mia kro puo shüliekelhoko, ni uko süko ha khawa liro uko süyo ha rei leshü morosuo nhie kecü, hauha rei se di kezashü. Kro pete le di Jerusalem kru dahou pfhekeshü ki, Ukepenuopfü sünu zhashü, kekreilamonyü puoe sü ngu puo neilie, puoe sü ngu puo neilie. Hayo ha meyie sele, peteko kesiu rei, sikemo rei, kekhu rei, kecüu shierei, ba sekecüu shierei, sizo kemo shierei, pete le di kenou rhelie di mhashükeshü ki, Ukepenuopfü sü gei zhashü, mu puoe sü ngu puo neilie le. Niepuu thie uko kehou ki hauha cha ba, mu uko hauha rei rükra lashüke. Uko mission pledge-u ze kepu lashü thate. Thie hauha mhatho kemeyie puo sü, pete u mese bakecü süha. Kenieu liro, shüliekevi n zie nu kebau se di Niepuu zhapushüke. Mu seu liro, keze puo shü di mhashükecü, mha kezhashülie vi ba le. A mhodzü ki mhaca se hakoha meyie phinie. Uko ba sekecü rei ba, sizo kemo rei ba, si sekecü rei ba, sizo kemo rei ba le. Derei uko keze di mhashüke, hauha uko haikecü puo nunu mharhü hakecüko rei se par bakecü uko hauha rei se kezashüya. Thie India nu mehoshütuo liro, mu vo Asia nu uko countryko mehoshütuo liro, dieliekevi kezashü morosuothokecü theshüko hakoha le. Mu vo tso kemotho bakecü theshüko hakoha le. Derei thie ukoe minority shü ba Christianmiako. Thie vor di North East kiko nko Nagamia mu Mizoram hako sü, uko majority si baya derei India nu shierei uko minorityko te. Thie süla uko India nu mhashükecü hau shüre mia parzhie. Derei thie uko kijü nu we seyie pete kru vor bate. Süla uko tsie puotei kevi hauha theze tsa pielieke. Sidi uko ki bu hau nunu, dieliekeviu se, kephrümia rei, kekreimia rei sikemoko ki uko zhapushü zocie. Kekreilamonyü shazhu pakecü hauha puo kere hauha ngumia zhütakecü la. Derei u kinu vorkebako sü, uko shülie vi, u thuo medo uko ki pulie vi. Niepuu bu nunyü pie n tsüsacie, nunyü pie a tsüsacie. Mu mia puo bu n mhodzü nu vorshücie, dieliekeviu se kezacie. Thie hakemhie di uko minority shü ba India nu mu Asianmia countryko nu. Derei uko resourceko shierei, uko süko rei tsa. Derei uko thie süla, keze kepenuoko sa morosuote le. Keze di cooperation isi, keze kro puo shükecü, kru kevakecü, hauha shüko sa morosuote le kecü, hauha se di kezashüya. Mu uko tsiekeno die puo puya, United we stand, divided we fall kecü puo puya. Mu missions nu shierei hau zo le. Keze kro puo shülie liro thalieya. Derei kerüla kreilu ki haki phrapha vokecü la, uko shüliekevi kekra rei u perhe khrüwa bakecü, u kekuo tsata bakecü, hauha se di kezashüya. Jisue kesha shülakecü hamhie, avu puo zokecü tuoi, uko bu rei puo shülieketuo la, no zayie pie a tsükeshü, a khapie uko tsüwate. Jisu kesha hauha, uko bu keze puo shülieketuo la isi. Hauha, Ukepenuopfü nunyü, Jisu nunyü, mu uko peteko rei hauha pie uko nunyü shü di, kimhie ro uko keze kru kevalie vi ga, haza derei kehoupuorei uko mharhü sa morosuokecü, hauha se di kezashü, hauha uko challenge zha sezhükecü puo. Ca seu mu thelau. Thie missions nu, uko puo kere, Niepuu zhapushükecü nu puo kere ngu bakecüu liro, liethomia tsa thorta le, liethomia tsa thorta le. Mathi 9:37 nu pukecü, lieyie kra phizhü, derei liethomia we tsa isi. Jisu teiki nu liethomia tsazhü zo, mu tsie rei tsazhü zo, tsie rei kralie mozhükecü, uko hauha rükrashükhie. George Verwer pukecü a tsie rei puo die puo pu lashünyü hau nu. OM nu director shüvorkecü puoe pukecü Billy Graham die puo ko chü di puo sü pu di puoe pu kershü. Billy Graham-e pukecü hamhie, no mha kidepuo pfhülieya shi, pfhüliecie, nguliecie, a süla a nu nyü mo le, isi di pu si. Derei a thie mha haikecü kro, themia haikecü kro puo ngunyü bi ba le, isi di pu shie, Niepuu zhapushüketuo nu mu sü ro, kijüu nu dieliekevi keza voketuo la. Mu sünu haikecü kro puo ngunyü bi ba le kecüu liro puo kro sünu bakecü, ngunyü kebako ro kikecü kro puo ga sü liro, mesakecüko isi. Kenieu liro, Niepuu khrüprei nu tuokecüko isi. Seu liro, siezekeshü nu tuoyakezhamiako isi. Mu dieu liro, u khatsipie Niepuu die ze nu khashünyükecüko isi. Süsie cha kekrei puo liro, lhou ke simple kecü uko sidi putuo nhie, lhou kemiakhro sikecü ndie, lhou ke simple sikecüko. Mu süsie puoe pukecü kekreiu liro, ruopfü kelhou nu rüdi tuokelieko. Thie themia hakoha ngunyü bi ba isi. Mu themia hakoha ngulieta liro, hakoha kesalie di isi ho. Hakoha shü kesalie di, thie kijü evangelism la, hakoha bu mhashünyüya le isi. Themia hakoha pfhü vokecü nu, lietho nu praketako rei pu ba, derei vor di kinu kebako pu pekra bakecü ngulie, kinu kebako pu pekra bakecü hauha ngulie. Kinu kebako thau meyieko bakecü uko süha, uko themia hakoha kro pfhü vokecüko nu hauha ngulie. Kijüu nu dieliekeviu keza voketuo la. Uko tsiki nu kepu mu kepu la zhü derei uko rüzhü seshü. Tsiedo kinu kepethamiapfü puoe pukecü, uko tsie kuolie mu kuolie mo kecü hauha meyie mo we. Derei uko rüzhü kezhi suo sewate, hauha u nou meca thor mu hauha la rünu mo thorlie isi. Rüzhü kezhi suo sepie, u siezanuomia, uko hoho mhi ngu nu shierei, u siezanuomia mu kijü pekiewate isi. Mu hauha pu bakecü ki a vo di lie nu ketuoko rükra ba. Uko mission zhapu, missionary shüphikecüko nu, kimhie di uko Jisu Khrista peleliecie, Jisu n khrie bale kecü, uko kidepuo thepfu di uko zhapu shüzhü shi cie tei hau nu. Kekreilamonyü uko tsie technologiesko la, tsie mha pete ta mha, ta mha, sikemoko rei vo shazhü si phretuotaya. Uko si liro uko missionarymiako kidepuo thepfu di uko Niepuu zhapu shüzhütuo shi. Haya ha la vor nu ketso la, ketso la, ketso la isi. Thie zhapu shükecü hau nu, n mese zha se bakecü, a mese zha se bakecü. Vor di missionaryko rübei mo le derei kinu kebako, uko meseu zha se bakecü hauha rükrashükhie. Uko derei Sheli khu 130, 3 mu 4 nu pukecü, Jihova no kezho kemuko le terütuo ro, Niepuu supuo n mhodzü nu thalietuo ga isi. Derei vapie tsüliekevi n gei ba, mia bu n rhulieketuo la. Niepuu die hauha pevi pie u seyieu tsü laya we, u kehou uko hauha pevi lakhie. Sidi thie missionary mhatho shü phiphikecü hau nu, uko Niepuu no motuo liro hieko thalie sü mote le kecü hau se di, rüno Niepuu ki pfhü lakhie, Ukepenuopfü uko se mhashünyü ba zo le. Niepuu pezie thor puotei hau nu mia kro puo, Kepenuopfü khriekecü la, kehou zhapu rügonyükecü la, miatho u thau mele zo shierei, puotei hau nu tha kemetishükelie zhapuko puo ba. Ukepenuopfü pezie we, Niepuu zha pie nie tsü zotuo, Kepenuopfü puo die pukeshüu shüshüyakezha la, Kepenuopfü khrie, mu kehou khriekecü la, thie kehou zho nu, mu thie Khrista zho nu, a zie ha khashütuo isi di, tha kemetikelie zhapu kekra ba we, Niepuu bu zha pie nieko tsücie, uko zhapu shü morosuo ba le. Mhaca kenieu nu uko thie liethomia tsa bakecü hau nu, thie hau nu kraparlieketuo la kikecü puo shü morosuo ga. Lietho nu, lie nu tuoketako khrieshü morosuo le. Lie nu tuoketako khrieshü morosuo le. Nehemia leshü hau nu a diecayo puo pu lashünyü. Nehemia 4:19-20 nu pukecü, Nehemia sie di hamhie di pu lata. Mu a sie pehüko, mha mia kekhayakezhako, mu themia kekreiko se, mhatho hauha zha mu meya, mu uko dahou nu huoniehuo ze kepetse mu cüre tuote. Nieko theshü kehoura puo tuo shierei, kecükhu kecü pfhe si liro, ta hieko ki vortalie, uko Kepenuopfü u la kegeishütuo isi. Nehemia mhatho kezashü di lu ki haki tuote. Derei puo ketsekeshü rübei mo, derei uko rüli rükra bakecü. Mha kekrei kekra ba derei kezhatho ro sü zo le. Uko rüli rükra bakecü, uko rügoshünyükecü, uko ze kepfhe sinyü tuo zokecü. Hauha ngulie, kecükhu isi trumpet hauha pie communication hauha rhi nunu thapie u pekeshü. Uko khrie tuo zokecü, uko ze kepfhe si meno di uko rüli rükra di mhatho hauha uko bu shüzhükecü, mu puorei uko rüli rükra bakecü, hauha thapie u pekeshükecü ngulie. Uko khruohishü sidi uko keze di mhatho shütsilie. Thie uko missionary ketseshüwate tsite ikecü rübei mo le. Ketseshüwate uko kezashüpie uko tsüshüte ikecü rübei mo le. Derei uko thie liethomia bu kra par salieketuo la, lie nu ketuoko rüli rükrashü uko khrieko sashü morosuokecü nu ba le. Uko rüli rükra keba die rei uko kezashü morosuo ba, uko shükethepfuya zo kie. Dieko rei ketsepie uko tsüya zocie. N la sha ba we, n va rükra ba we. Hauha meyie sele lie nu tuokecü ki. Kekreilamonyü loneliness hauha u züzi thor tuotaya zo lie nu tuokecü. U rübei di miapuorei ze kepfhe silie rekecü hau nu. Nieko süla thie kinu kebako, ketseshüwate uko kezashü bawate, sü mo le, derei puotei peteko nu, nie rüli rükra ba zo we, die hako rei uko tsie mhanyako nu rei ketsepie uko tsü zocie, uko khrie keba zasi rei shüpie uko tsücie, uko shükethepfuya zocie, hauha uko zha ba sekecü se kezashüya. Mu ba hurei, uko la vorkecü ki, uko pfhe rünyüshücie, uko pethata mo di. Uko kereko rünyü pekra morosuo le uko. Derei u ba nu ba di, uko pethakecü hatsa tie kra bataya. Derei lie nu ketuoko rüli rükra di. Uko bu uko mezhieko, uko kereko, uko keneiko, u nou kesuo peteko rei hie lapie uko tsüliekevi. Uko khrie liro uko khapie sünu ler morosuo le. Uko pfhe rünyükeshü hauha meyie sekecü. Süla uko ze kehoushü, uko ze kepekrokecü rei tei hauha rei kra par sa morosuo hauha leshücie. Uko member care hauha hieko mission nu mhashükecü nu hauha kho se. Mu uko conference teiu nu diekepumia puo bu member care hauha. Uko rüli rükrashükecü dieca hau nunu kezatuo tha süla, süza di mhapuorei pupie salie lhote. Derei member care, liethomiako rüli rükrakeshü, hauha tuo praketako rüli rükrakeshü. Hauha tuoketako la rei meyie se, mu parketuoko la rei hauha meyie se bakecü se kezashüya. Süla uko hauha rükrashücie. Va puo hieko mission consultation puo nu, Asian Pacific tsate nunu mission consultation puo keseshü. Hieko vo ba di kepethaue khie nieko missionarymia member care nu kimhie di shüya ga isikeshü ki, mia puoe si di Christmas gift khapie uko tsülieya isi di pushü. Süla kepethaue, ai süsie nieko missionaryko bu puotei peteko nu Christmas shü ba morosuote ho isi di puo die kelashü. Derei hauha ketho se ba le. Uko mhayo puo shüshüwa di vite ikecü nu bataya. Derei puotei peteko nu nieko siro, nieko kehoue Christmas shü si ba ro, nieko missionaryu la vituo ho isi di pushü. Hauha ketho keyu puo nu rei nhie, derei uko hauha rei uko la meyie se bakecü ngulie. Tsie uko ABCC baptized member uko mia 41,000 zie za bate ho, mia 41,000 zie za bate. Mu uko missionarymia, evangelistko sa pu tha mo ho a. Missionary uko kehou nunu ABCC nu pa bakecü mia 40 ba shie, mia 40 ba shie. Siliro uko ketseshükecü hau nu a mhaphru thashüya derei hau nu leshütuo liro, ABCC nu baptized memberko zoro hau nu, uko nuonuoko baptize shükemoko rei phrü ba mo derei, situo liro sü uko mia 10,000 nu mia puorei tuo parlie ba mote ho. Mia 10,000 nu mia puorei tso parlie ba mote ho. Hayo ha rükrashücü u nou shü se ho. Uko UBC nu tsiedo pukeshü kemhie di, uko tsüphrü baptized member liro mia 1,74 ba. Mu südonu uko kehou nunu mia pengou par di missionary shülieketa Niepuu pezie we. Derei süu ha rei uko la hau ha rei rükrashü rei vi nhie kecü, haikecü puo se kezashü ho. Uko mhodzü nu thie mha kekra uko sie thalie. Uko sie thalie, uko süla thie hau ha rei rükrashü khe. WEC isi di mission agency puo, Worldwide Evangelization for Christ isiya, WEC ikecü. N jü sie uko Pastor Megozeno hienie vo di uko mission pederüshü puo nu u kehou sünu vo. Mu sünu international director we vor di pushükecü, tsiedo gari sha nu mo di, kehou nu rei traffic jam bate ho isi. Gari sha nu traffic jam mo di, kehou nu rei traffic jam bate ho isi. Kehou nu süpfü bate, mekapfü bate kecü nunu pushü. Derei palie si ba mote le kecü, hauha se di uko Nagamiako kehou chieshükecü hauha shü. Sidi puo nha si ze kenie se di thakieshüshü. Cherry ze puo liro vo di Tamenglong nu ba, mu apple zeu ro pie Kerhira apple ze puo bakecü süha se di thakieshüshü ho. Sidi cherry zeu ro vo di sha kepetse Tamenglong nu bakecü liro mepie suota zhie, tsie mu tsie urgent hauha ba. Derei sü ro sha petse thorte süla themiako sha petse thorte, sha petse thorte di urgent se morosuo kebau nu vo di Kerhira apple zeu nu vo batakecü puo sikecü kro puo pu kershülie. Sidi vor di Kerhira apple zeu nu apple mekemoko rei, riewa mo vikecüko rei pete riewa di apple zeu pete bie pekawakecü traffic jam bate le, hauha puo haikecü puorei se di kezakecü shüshü. Puo Africa nu vo di missionary shütuo di puo kehou nu vorkecü ki puo vor mu rese South Korea nunu vo di Africa nu missionary shükecü. Süla puorei mha kere kekra ze kese di thalie resekecü tei rei ze kese di vorkecü nu vor mu puo puo kehou ki, nieko a la cha ba zo mo ga kecü ketso shie. Nieko a la cha ba zo lielhota liro a tuo sa lielhote lekecü puo hauha puta si. Nieko a la cha ba zo mo ga kecü hauha pu. Member care nu kecha rei mha kemeyie se puo. Mu u kedozhü meno pie u bu, u trainingko lie meno pie u bu, u ruopfü kelhou la rei u shüpekuolie kevi u zhazhü kele kehouko. Hakemhie di mha kekra u liethomiako dozhü meno keshü hakoa member care hakoa pete ler ba. Hauha meyie se bawe, Niepuu bu zha pie uko tsüshükie. Mu uko shüzhü mu shüpeviko salie vi ba. Derei uko shüpevi salieketuo la, uko kirapuo vo ro viko salietuo shi. Hauha rhü, mu rü, mu Niepuu bu zha pie uko tsüshü di u kehou mha kezha shü balie, uko shü sa morosuowe. Kepenuopfü bu zha pie uko peteko tsüshükelieu shücie, nieko peteko pezie we. Kepethapfü, n pezie, no mission challengesko tsiedo metsü se di so far u kehou ze keza mu chie lakeshü la. U keze thela nu pete keze sie thalie di, tsali khu 24, Jisu lie chü di a lhou hau kelietuo khe. sie a mia die ze mo, no a Niepuu zo, thie yawi nu a se ketso, n lie chü di putuo. A kecha thelau shüshütuo mu uko kecha chülie liro, doyo puo ba lashü di uko pastor bu sier di morokesuoko kepesikelie chülietuo, kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, n kekhrieko la hieko n thezieya le. Hieko n khrie tsolie mo le, hieko kezho vashücie. A Niepuu, no puotei kevi khapie hieko tsüshü. Hieko bu n silie, sizo monyü n lie chüliekevi puotei kevi khapie hieko tsü bakecüko la n pezie we. Hieko n la mhapuo chütuolie vi ba zo, no tsiedo hieko rüshü lashücie. Hieko bu Niepuu n zhapu la lhoukeshümia, tuokeshümia, shükeshümia, sakeshümia mu Niepuu thie Niepuu pukeshümia rei shücie, no hieko khruohi lashücie. Hieko tsiedo kerüsuo mhatho shükelie pete geinu n thuo zayie shüliecie. Kekho cha hie thetse nu votie, n kemesa Ruopfü bu hieko ze tuo di, hieko khruohipie hieko bu n la lhoushü di hieko neituo di n zhapu shükeliemia shü phrecie. Peteko khapie n peleshü di Jisu a rhakelieu za nu chaya we. Amen. Balalie. Kekhoketa mhodzü ca die se di, yerkri nu kepesishü di uko kekholietuo we. Kerieu liro uko kehoupuorei thedzeu si bate ndu nko tsüphrü, Ningukelie Niu Krose, puotei voketa süha ze di ndu ba kenie ki funeral pie balie. Kikrue thekhrü die donu, nousuo tei ba kenie ze kese keba hauha la kehoupuorei le di hauha, kehoupuorei hauha le ba mecie mu uko, kikru la cha bacie kecü se di pete rei ki pu lashüya, kekrei morei a pu Thepfülhouko puo pie mesi ba mu thenou suokeba kikru rükra bacie, puo mu puo nuonuoko mu puo tsünuoko la cha bacie kecü se u kehou ki pu lashüya. Kenieu liro uko mission conference-u tsiedo petse di pushüwate, süla a pu la lhote, de kehoupuorei uko puotei hauha la cha ba di March 24, 25, 26 tei hau nu uko vor nie tei chü perü ba di vor hau nu kepekro bishücie kecü se peteko rei chü lashüya we. Uko voketa diobau nu, part lieketuoko la, program se par di zashüte mu thie, uko, kekreiko la mechü la se par zolie mote, derei WhatsApp nu rei petashütuo mu vorkezhü Sunday nhie program mechü la khalashütuo we. Seu liro uko UBC TK thepfu krokrotho vorkezhü Wednesday nhie, March zha 14 nhie, Town Baptist Church Dimapur nu kedi thepfu krokrotho ze kepekrotuo. Mu hau Tuesday, sorry, vorkezhü Tuesday nhie March zha 14, Town Baptist Church Dimapur nu kedi thepfu krokrotho ze kepekrotuo. Mu tsiedo hauha la nu kehou sie thepfuko, tsali kedo jü batuo ho, süla nieko pete rei ba phreshücie. Tuesday nhie, Dimapur nu keketuo program hauha la cha bacie. Mu Tuesday nhie 12 ki haki hanu tashütuo tha, süla thepfuko pete rei le ba mu tsiedo kehou sie tsali kedo jü nu ba bishücie. Dieu mu thelau liro, uko vorkezhü Wednesday, March zha 15 nhie, track nu kedi mass social work puo batuo. Hauha committeekoe rhü vorte, derei puoteiu la ler di kehou program ze kekhela lata di hieko süha kedi la morosuokecü teiko puo ze kese vorte. Chuti teiko nu rei kehou nu program partayakecü la hauha chüre se ba. Derei final, decide chükelieu liro Wednesday nhie, March 15 nhie track nu social work batuo. Khise ba thetha ki haki hanu tashütuo süla, nie tei chü perü di par di kekhruohi shüliekevi pete rei vor kekhruohi shücie kecü se kehou pete pesi lashüya. Hanhie Niepu plantation kropuo chütuo, süsie thepfuko liro, CDC, kengukecü süha rei chütuo, süsie compound chü kemesakecü, süsie uko boundary wall, temporary boundary wall kropuo chükecü chütuo. Süla Wednesday nhie ba thetha ki kehouki nu vor keselie di uko track nu ke mass social work batuo. Peteko rei pezie ho.